Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Here ndithu tafika day number 5 ya nkhondo kuja ku Iran, Israel komanso America. By the way, nkhondo ndithu ikuchitikira ku Iran. Maiko awiri amene ali ma superpower kugwirizana kuti akapange topple the regime akagwetse boma la Iran. Komano zikuoneka kuti anthu amenewa akhala nthawi yayitali akudikirira chifukwa sizoona yayi zimene zikuchitikazi. It's like izizi akhala akuzikonzekera nthawi yayitali zaka zambiri ngakhale kuti anali under sanctions, anali pa zipalo zochuluka kwambiri zimene samakwanitsa kupanga zinthu zawo momasuka, ndalama yawo yovutirapo dola zonse mukudziwa kalenso niyo kuti ma sanctions amatanthauza kuti chani. Ndiye pano ndithu tikhala tikuyang'ana zina ndi zina zimene ndithu zikuchitika chifukwa lero ngati tsiku namba 5 sitikudziwa kuti mina ma Americans kama ndi ma Israel mwina samayembekezeranso kuti tingafike pa day number 5 akuvutikabe ndi Iran, chifukwa Iran amaganiza kuti chokhachongo chosalira uchayo ndi kuti zonse zathera pamwepo. Komano iyayi nkhaniyo sichoncho yayi, lidalayo anali wina komanso Iran ndi inaso. Trump amakonda kupereka example ya Venezuela kama zapeza kuti iyayi Iran yaonetsa kuti Iran si Venezuela, Iran ndi Iran. So tikamba zinthu zingapo zimene makamaka ma update chifukwa kuli ambiri kulo ochuluka ukang'ana mbali yauko mbali yauko ndi tiziyenda ma stage kuti pakana tifikepo kuti tikumvana kuti kodi panopa tikuyendera pati. So tiyambe poyambirira kuti lero chachitika nchani. Lero ndithu anthu anangodabwa ku dziko la Iran kuti kwatulukira ndithu Ahmadinejad amene ali president wakale wa dziko la Iran, pamene ma Israel anazabwera ndi kuphulitsa ku nyumba kwake kufuna kumupha. Former president from 2005 mapita 2011, former president basi kufuna kunchotsa moyo. So zinapeza kuti iye anangofa ndi anthu enawo komano anthu atatu komano iyeyo mbono wake ndithu ali moyo, pamene ma Israel anapereka report lotsimikiza kuti wafa amene uja basi tamupha. Iyayi lero watulukira ndithu ali moyo komanso wa thanzi. So nkhani yoyambirira ndi imeneyo. Nkhani number 2 tione kuti kwa America kuli zotani. Pakali pano 43% population ya America anthu akupanga disapprove, adana nazo zimenezizo za nkhondo ya Iran, pamene 33 iyayi akuombera manja kuti bravo Trump, bravo. So imeneyo ndi nkhani ya kumene koko. Pakali pano posita pa ndithu ku Congress kama ku parliament ya kumene koko kwa America ko michidu Congress kumene koko ndithu kunali ma meeting angapo amene ndithu akulu especially kuma chipani chotsutsa Republicans akuona kuti makulu zikuoneka kunena kuti achina Trump wa nkhondo yadangoyamba komano alibe zeni zifukwa zeni zomveka bwino kuti why yo ayipanga attack Iran, chifukwa panalibe chiopsezo zinezo, panalibe threat ineliyonse. So anthu ambiri kumene kuku akupanga blame Trump makamaka kumene ku Congress. Komano ukapeza speaker ndi ena ochepa iye ndithu akuti Trump has done a good job, kuti iye ndithu wachita ntchito yabwino. The answers are very unsatisfying. They have shifting goals, different goals all the time, different answers every day. And I am truly worried about mission creep. When there's no set plan, when you can't hear day after day, we're going to do this, and this, and these are the reasons why. I am more fearful than ever after this briefing that we may be putting boots on the ground and that troops from the United States may be necessary to accomplish objectives that the administration seems to have, but I also am no more clear on what the priorities are going to be of the administration going forward.
whether it is destroying the nuclear capacity of Iran or simply the missiles or regime change or stopping terrorist activity. Look, this is Trump's war. This is a war of choice. He has no strategy. He has no end game. Chabwino. Tichoke pamenepa tibwerese pano pa plan ya Trump. Plan ya Trump makamaka ndi Iran. Plan yake ndi yotani. Tikudziwa kale kuti paja Trump ma statement yake amakhala kusintha nthawi zonse kuti tikufuna tipangire ku Iran. Tiyeni ku Iran tikachose manyukiliya. Koma basi za nyukiliya zizo ayi koma tingogesa boma. Basi za bomazo ayi koma nkhondo imeneyi ndithu ndiya Ambuye Yesu. Ndamene ndithu wa mudzodza komanso nkhondo imene ndiyo yodzozedwa kuti ndiyachi yolimbana ndi between good and evil. Yes, imene ndithu tinelo ngoswaka pano paso. So komano what's the next? Kodi Iraniku akapanga zimene afuna apangezo makamaka afuna apangeko chani. So poyambirira ma statement analiona kuti iyayi tofati chonse ndili ndi ma candidate okwana 3 komano pakadali pano a Trump akutusa statement ino kuti anthu amene maganiza kuti atha kulowawo kumene koko ku Iraniko amwalira onse. So I mean, as potential future leaders for Iran are now dead. Well, most of the people we had in mind are dead. So, we had some in mind from that group that is dead. Akuti anthu amene iye amaganiza kuti akhoza kutenga malo kulowa malo mwa supreme leader amwalira. I mean, there's a bit like my statement ngati okay ndo vuto lapo kumvetsa. Koma tsopano nayenso aliso ndima dandauloso inaso. Madandaulo ina ndionena kuti akuti sometimes umatha kuchosa munthu wina koma nkupeza kuti amene walowayo ndikhaso munthu simuna ndovutaso ngati wachosa uja kapa ndovuta munaso kupasa ngati amene wachosa uja. So mimi ngona kuti Trump pa iyeyo nkhani siyochotsaso boma iyayi koma ndi alowemo ndi ndani. I guess the worst case would be we do this and then somebody takes over who's as bad as the previous person, right? That could happen. We don't want that to happen. That would probably be the worst. You go through this and then in 5 years you realize you put somebody in who was no better. Yeah, tachoka pamenepo ndithu tiyeni tilowe tsopano kumbali ya Israel. Israel tsopano chifukwa Israel ikupereka mbali ina ndithu yokhala ngati kuti zikusiyana pang'ono ndi a Trump. Okay, Israel ikunena kuti ifeyo aliyense amene angalowe m'malo mwa supreme leader ife ndithu timupha. Trump akudandaula kuti koma amene aloweyo bo asakhale ovuta kuposa oyamba kapena asakhale ovuta somwena ngati oyamba. Inu mukakhala zikupasani maganizo anthu ndi wanji. Anthuwa are they in the same WhatsApp group or not? Anthu ali WhatsApp group imodzi kapena akusiyana? Definitely akusiyana. Wena akuti yayi ife ndithu aliyese timupha. By the way, tinakamba zikuza ndi mwana wa supreme leader amene news ngakhale sinatsimikize ku Iran ko sanatsimikize chifukwa malo osankhira amene masankhira supreme leader apolisidwa ndi ma Israel. So panaveka malipoti tu amene amene wasankhidwa komano kumbali ya Iran sanatsimikize kuti zoonadi kapena ayi pakati pano zili mmalireka ichoncho pamene ma Israel akona kuti ife ndithu tikupolitsa amene ndithu timupha. Chabwino amene takamba mbali kuza ndi Israel. Tiyeni tilowe pano chigawo cha GCC country kapena kuti maiko amene ali tumati Gulf countries. Maiko amu region imeneyi amene tikuona apa ama Arabs iwa amene akubomedwa tiyambire pa Saudi, tiyambire pa Abu Dhabi, Dubai, Qatar, maiko ngati amene wawa, Oman, Kuwait, maiko amene wawa mabomba ndithu sanasiyebe ndithu akupitirira kuphwasolidwa. By the way, bomba linaso ndithu linakafika kuteke pamene kumene koko ma defense system anawaka mabomba aja kuteke tsopano. Anthu adaba kwambe kuti
teke ndi member wa NATO. So zimene zisunzo kuti mukapanga attack teke ndikuti pamene ndothu zikuvutani. By the way, wamkulu amene ali wamkulu kwambiri ngati member wamkulu kuposa wina aliyese komanso amene amayendetsa gululo ndi America. So America yo yapanga kale attack ku region wonse. So izo pamene titekali pomwepo tifuna tikambe zikhuza ndi maiko amene ali pakatiwa. Chingachitike njani? Maiko amene wawa ali mbakalata kunena kuti izi zisike mukapitiliza ife tibwezera. Pamene Iran yenna kunena kuti no, makamaka ku foreign ministry kumene kuku kwabwera uthenga kunena kuti no, ife sitikupanga attack inoyo, ife tupanga attack ma US assets amene ali m'maiko mwanu. Komanso niyo mukasankha mbali kuti mufa mujoina ma Americans yo, ndi kuti at least mwapanga kale zoononga zambiri po wasangalatsa waja powayika m'maiko mwanu kuti akhale chiopsezo ku dziko la Iran. Mungoona kuti dziko la Iran li pakati mabase onse kungozungulira asilikali ankhondo komanso ndi zida zawo zomwe. So Iran yazonzo kuti no, imeneyo sikugwira. Koma funso lina yake limene ngabwere ndiona kuti kodi maiko amene wawa why sanapange attack Iran kubwezera koma nanga atha kupanga attack? So mawu analyst anthu odziwa kuzukuta nkhani anakale kuona kuti maiko amene wawa amene akupangidwa attack ndi Iran specifically ma bases a America komanso ma assets a America akuti ndizovuta kuti apange attack Iran, ndizovuta kuti waja akhale ngati ajoina mwa personal. Why? Chifukwa chake chimene apereka ndichi. Mukudziwa kale ndikunena kuti America imakhala ikuyenda maiko amene ajawo ndikuma walonjeza za chitetezo chosatha, chitetezo chamuyaya, kenako ndikumapanga collect ndalama, protection fee, nkhani imene tinayikamba kalekaleso. Komanso kuphatikiza aposo nzonena kuti anapanga madilo, anasayina madilo achitimati petrodollar deal. Madilo ona kuti mafuta anu akuluakulu inuyo muzigulisa madollars, mitengo amene ambanga suggest ndi America, nanga sindi currency ya America. So iwa chinthu anavomera ndi chinthu chachikulu chimene maiko amene wali nacho mudziwaso kalekale nkhani yake ndi mafuta basi. Maiko ama Arabs ngati ali ndi zikuzukulu zimene ngati ali ndi chinthu chachikulu chimene chimapasa ndalama, komanso chimene chimapangitsa kuti America azakhala ngati akwakonda kumasamala zina nkhani yake makhala mafuta basi, palibenso chinthu china. So anthu aja sanapanga invest kwambiri pa nkhani yokhuza ndi protection, kuzitetezera, komanso nkhani yokhuza ndi ku military. Ndi zinthu zochepa kwambiri. Ningasi they are relaxed, ali mu comfort zone, alibe nazo ntchito since ma Americans aja itaso kunyemula mabase uko nkubwesa mudziko mwaomo kwa wazati ife lili munomu ya inde tu musadandaule inuyo muli safe. So meaning ngona kuti munthu mmene lingati Malawi inamba kupasidwa chithandizo kale maera vi mapasidwa maulere chani mankhwala zina mpaka na kupeza kuti even Malawi payokha ilibe olo company olokhoza mankhwala olupana deneni Malawi ilibe, komano zonse zimachokera kunja. Komanso mostly kaneke makhala chithandizo kuti akupatsidwa. Pa nthawi imene munthu kungolandira zinthu umakhala ulibe enthusiasm, umakhala ulibe chikhumbokhumbo choti ndipange zinthu zanga, ukuzoza kuti you are covered. Ma Americans ndani amatipatsa chithandizo. So maiko amene wawa mutenge example imene. Maiko amene wawa imagine akuona ma Americans amene muja komanso akuona ma defense system Patriot zili mene mu nditu zowakhala mabomba chan. Kwa hiyo it's safe even mu military yao biza akupanga train ndi nani ndi ma Americans. So palibe need yona kuti iwo kuzopanga zinthu zawo, and iwo tikufunda kuti sangabwezere kwenikweni chifukwa chani
sanga nyamule mwa ukaula atendi kapanga strike inanija pawo kachifwala chifano kuti iwaja akudzionaso kuti pali kuperewera kwena kwake kumene ali nako pawo kasanga kwanitse akudala yani akudala ya Americans koma sana Americans America imene mdziko mwaomo mabomba ina nakubwera chi defense system cha Iran cha America chukanika kwa mabomba mpaka na kumagwira mabase ma defense system ya America ili mdziko mwaomo koma yukanika kupanga intercept yukanika kuwakha mabomba yani ma building ndi kumaonongeka force ndikumati yo bawo khanga kwanitse remember sorry tena kuti iwo amadalira kwambiri ma Americans ndi ma Americans wo mdziko ali mdziko mwaomo akanika kutani akanika kucho by the way pali zima rada zo dula kwambiri za 1 billion 500 zose like almost 2 billion zo ya kumarada ndi ma system okaungo mulira chanzi nezi za pasolidwa sizina panalibe sokuti zitetezekezo okhayayi amene ma asset ma US asset amene aonongedwa ndikupasolidwa ndikupolisidwa maiko ose como Gulf region kumene koko so maiko sangakhale busy kuti akoko tenti bwezere wani akuzoa kale kuti ife patoka sitingate akhala kugona nthawi yaitali kwambiri kudali ya America kumbali naye pali chinthu chimodzi chimene ili sign imene mwinaso pang'ono tokha Iran yaonetsa konza kuti mukapanga chibwana inuyo chimene madalira kwambiri ndi mafuta lodi ife tizingotumiza ma drone wapulisa mafuta aja kanyata ndi inuyo modalira dziko la nthundu modalira mafuta kumene kucha au yamadalira mafuta ndi Iran zikhala kuti nthawi zonse kungopulisa mafuta ufana njalo imene ndi ng'ombe yanu imene makupasa nkaka so ndizovutilapa timakufuna izo zomakamakazi zimene mawu analyst amapereka maganizo awo so nthawi zonse ngakhale perfect wabe iwo amakhala kuti anazipanga kale study amadziwa kuti nkhondo yamene kuenderapo ifuneka endapo ifilita tabwino so tinakamba okay imene tibiya pakati pamene papo kunako tikunena pano kuti ku Strait of Hormuz Iran yatseka yes pamene Iran yatseka ku Strait of Hormuz pamene pamadutsa mafuta amene amapita pa dziko lonse lapansi 20% ya mafuta pamene yatseka 20% ndi ambiri pakali pano impact zosatira zimene zambakayi kupezeka kwina kulikonse pa dziko lonse lapansi mafuta ambokwera chifukwa yamba kusowa sakudutsa iyayi panali container china cha ku Britain chimadutsa achiphulitsapo pa Hormuz ngakhale Trump anati iyayi pasadandaula muli ndine ndine adadi ndimamenya kuposa analese pa dziko lapansi pano koma pena madutsa apopo ni iyayi zopeza kuona kuti Iran yaphulitsa pamene patapo so impact yake taona kai koma even koma mafuta akwera amene basi mene majambo ndo timene zililimo so nkhondo iyi ikukhudza wina aliyense tsopano pakati pano mene tikuyankhulira tichoke pamenepo tilowe tsopano ku plan B ya America pambuyo kuti takamba kale zolinga zawo zokhudza ndi America ndi kuti kuyirana apangana kuchani komanso kuchano ku Israel ifuna ipangirane tikambe zokhudza ndi since tinali pa Strait of Hormuz mnyanja yayi yo ndithu ma Americans apholisaso stima ina ya nkhondo ma stima imene inali ku Sri Lanka anayiphulitsa anthu 8 amwalira ena 30 kuti ndithu apulumutsidwa and stimayo yamira okay tichoke pamenepo tipite ku nkhani yokhuzana ndi achina ma Kurdish people aja amene timakamba aja amene ajawa ndithu ndi gulu ndithu limene nthawi zambiri timakonda kugwiritsidwa ntchito ndi ma Americans komanso ma Israel. Ma Israel anaphulitsa ku border ya ku Iraq. Phulitsa dala chifukwa kuti amafuna atenge ma Kurdish amene wawo alowetse m'dziko la Iran. Akakumana ndi enanso amene ali 9 million. Anthu achiyongo chawo alipo 40 million.
koma anagawana fa alibe dziko lawo lenileni. So ena ali 9 million ali Iran, ena ali ku Iraq, ena ali ku Syria, maikata amene wawa. So magulu ngati amene wawa na amene tsopano America, okay, ndizigawenga kati atakambakayo ndizigawenga amene America ikupanga plan kuti awalowetse mu dziko la Iran. Chifukwa kuti mu history nkhani kukhuza ndi kungoponya mabomba mwamba mokha sizingatheke kuti boma lichoke kumene lisinthe. Regime change singatheke. Anyway, Secretary of State, Secretary of War ku dziko la America wanakale kunena kuti akuti ukubwerako mongo masiku akubwerawa ife tikhala kuti talanda airspace ya Iran. Ife tikhala kuti airspace ya Iran tikhala tayilanda. And mudikire bigger wave. Mudikire ndithu kubwera zinthu zoopsa kwambiri kumene koko. Pamene Iran yanaso ndithu motsetika kuona kuti ife nkhondo zilinayambe. Amene ife nkhondo sirinayambe. Komano tikafika poti penipeni titsegula ndithu muona zoti nkhondo iyi pano ife itayamba. Chimene panga apa timangopasana mabomba kale ondo kuti mungokhala ngati tijakamise ma defense system anu akhale atatopa amenewo. Pamene tizizumiza bomba ine achina hypersonic mbani mungazozoloke anyamatawa sakucheza. So anyway guys, thank you so much. Ine ndithu ndi update imene timafuna pasani pano. And still mabomba uku ndi uku akugwabe ku Israel akugwa amba udandaula umwe kuti yaya papa Iran masivili ikumenya masivilians kuti pamene ndithu iwoso amenya kale masivilians, not only masivilians koma tiana 165 ana atsikana ndithu ose ndithu Somalia ayikidwaso dzulo. So koma mabomba akugwabe uku ndi uku. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.